Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Loweruka pa 11 May 2024, tsiku lachiwiri la novena ya Mzimu Woyera. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Mafano athu ndi kukhulupirika kwa Mulungu. Bwerani Mzimu Woyera wa Ambuye Yesu, tsikirani m'mitima mwathu, tiphunzitseni zomwe tiyenera kuchita, ndipo mutionetse njira yomwe tiyenera kutsata. Tumizani Mzimu wanu ndipo tidzasandulika ndithu, ndipo mudzakometsanso dziko lapansi pano. Pa dziko lapansi anthu ambiri amasirira atakhala ndi chuma, komanso anthu amasirira atakhala ndi maudindo oti adzilamulira anzawo. Anthunso pa dziko lapansi amasirira atakhala osangalala nthawi zonse. Izi nzabwino ndithu, koma vuto nkunena kuti zinthu zimenezizi kupanda kuzitenga bwino, kupanda kuzitenga ndi chikondi chimene chili ndi chilungamo, zimasanduka mafano. Mawu a Mulungu tiwerenga kuchokera pa Aefeso mutu 5 kuyambira ndime ya 3 kenaka nkupitanso ndime ya 5. Popeza kuti ndinu anthu a Mulungu, ndiye kuti dama kapena zonyansa kapena masiriro oyipa zisatchulidwe nkomwe pakati panu. Mudziwe ichi, kuti munthu aliyense wadama kapena wochita zonyansa kapena wamasiriro oyipa sadzalowa nawo mu ufumu wakumwamba. Yankho la salimo lathu lero: kwa inu nokha Chauta kukhale ulemerero, osati kwa ife. Chauta, osati kwa ife koma kwa inu nokha ndiko kukhale ulemerero, chifukwa ndinu Mulungu wachikondi chosasinthika ndi wokhulupirika. Kwa inu nokha Chauta kukhale ulemerero, osati kwa ife. Chifukwa chiyani mitundu ina ya anthu iziti, Mulungu wawo ali kuti? Mulungu wathu ali kumwamba, amachita chilichonse chimene afuna. Kwa inu nokha Chauta kukhale ulemerero, osati kwa ife. Koma mafano awo ndi a siliva ndi golide, opangidwa ndi manja a anthu. Anthu amene amapanga mafanowo amafanana nawo, chimodzimodzi onse amene amawakhulupirira. Kwa inu nokha Chauta kukhale ulemerero, osati kwa ife. Chuma nchabwino, koma chimavuta ndi mmene munthu amachitengera. Poyamba Ngati munthu ukhumba chuma koma chumacho uchipeza mwakuba, koma chumacho ukuchipeza popondereza anthu ena, ngakhale osauka amene, chuma choterechi chimasanduka mafano. Ulamuliro ndi wabwino, koma ulamuliro umene umene ukhala ngati kapitawo wotumidwa ndi Mulungu kuti uyang'anire anthu ena, ngati ulamuliro usanduka chipsinjo kwa anthu ena, kuwazunza amene ukuwalamulira, kuwapondereza, ngakhale kupha kumene anthu amene sukugwirizana nawo, ulamuliro uja umasanduka fano. Mulungutu adatilenga tonsefe kuti tikhale anthu okondwa, anthu osangalala, chinthu chabwino kwambiri. Koma pamene anthu tiiwala ena onse kumangodzisangalatsa tokha, osatenga udindo wathu osamalira anthu ena ndi kupanga kuti moyo wawo upite patsogolo mokoma, chisangalalo chathu chimasanduka mafano. Ambuye Yesu adatichenjeza kuti sitingathe kutumikira ambuye awiri, chuma ndi Mulungu. Chimodzi tidzachisiya. Mzimu Woyera ndi amene angathe kutithandiza kuzindikira mafano athu m'moyo mwathu, kuti tithe kuwakana mwachangu ndipo tisankhe Mulungu yekha ndi ufumu wake. Tidzifunse mafunso: kodi ineyo moyo wanga chimene ndimachitsogoza chimadya mtima wanga wonse, chimene chimadya maganizo anga onse ndi chiyani? Kodi chimene ndingathe kuchita ine moyo mwanga kuti ndikhale wokhulupirika kwambiri kwa Mulungu ndi chiyani? Masiku ano, makamaka mdziko mwathu muno, tikufuna atsogoleri amene ali odzichepetsa, atsogoleri amene ali okonzeka kudziiwala ncholinga choti akonze dziko lathu kuti likhale labwino. Mmene tikuyitana atsogoleriwo kuti apange zimenezo, mwinanso ife tingathe kudzifunsa kuti kodi ifeyo kumbali yathu tikukhulupirika mwa mtundu wanji? Tikhale chete, kusinkhasinkha, ndipo tipereke mapemphero athu. Zimene Mzimu Woyera amatichitira munthu amene Mzimu Woyera samutsogolera sanganene kuti Yesu ndi Ambuye. Choncho Mzimu Woyera ndi amene amatithandiza kumuzindikira Yesu ngati Mbuye wathu. Mzimu Woyera amayeretsa mitima yathu popitiriza ntchito ya Yesu Khristu ya pa mtanda ija yotiwombola ku machimo. Mzimu Woyera amatithandiza kuti tikhale angwiro poyeretsa mitima yathu kupyolera msakamenti la kulapa ndi ntchito zina zimene timagwira zachifundo komanso chodzilanga. Komanso Mzimu Woyera Amatipatsa mphamvu kuti tilimbike kuchita zabwino, tilimbike mmoyo wabwino. Tipemphere. Chauta Mulungu, inu amene mumatiyitana kuti tipereke moyo wathu kuti ufumu wanu udze kumwamba ndi pansi pompano, mutitumizire Mzimu wanu Woyera atiunikire ndi kutipatsa mphamvu zakuchotsa mafano onse mmoyo wathu ndi kutembenukira inu nokha ndi kufuna kwanu. M'dzina la Yesu Khristu Ambuye athu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga padali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mphatso zanu zozizwitsa.